Welcome back to the channel. מיין נאמען איז Biggie און איך מאך videos. Mostly אויף אידיש. פאר איך פאנג אן די היינטיגע video, please consider liking, sharing און subscribing. וואס העלפט מיך און די channel ארויס tremendously, so Thank you for that. Alright. Daily dose of internet. Well, hold on, ס'איז ארויסגעקומען די נייע Model Y. לאמיר געבן א קוק די Model Y. ס'איז ארויסגעקומען די נייע refresh. שיין. Come on. Re-pa-pa-pa. And I can't What a refresh. without קוק אן די front lights. Pa-da-pa. Ooh. Oh, I need you, girl. Definitely liking. שלעכטע Vi שלעכטע video. Hello everyone. לאמיר watch ן א ביסל. Daily dose of internet. This is your daily, Daily dose of internet. My dad got a new car for me. Ooh. Yep, you bet. Oh, there we go. My God. Oh. Oh, Duncan, okay. This is bad. Oh. She couldn't figure out why her dogs were afraid to go downstairs. Wonder why there's dogs like not wanting to go downstairs. Oh. Oh. איין קעצל. Nah, nah. Nah, nah. This person got a tattoo after TikTok got banned, but the app was unbanned a few minutes after they got the tattoo. Loser. זיי וועט דארפן לעבן דערמיט. TikTok is back on. Poor guy got so upset. Bang. Ra-pam, pim, pim. He finally had the opportunity to meet his new baby brother. יעצט גיי מיר push it up. Get me out of here. Someone in Canada caught video footage of the exact moment a meteorite smashed Hershey King. Hello and welcome. You got a new haircut. Yep, from the used section though. אזוי ווי מ'האט היינט געזאגט, צו מיר געשמועסט היינט, אז פארוואס הייסט זופ, מ'עסט זופ. וויאזוי קען זיין מ'עסט זופ? און אז איך לייג אריין וואסער אין א טעלער, הייסט דאס ווי איך עס וואסער? driveway. יא, יא, איך האב באקומען א haircut. דארף טאקע מאכן נאך די haircut video. איך דארף זען, צו מ'קען עס Middle אפילו... part today? Oh, whoop. Sorry. Don't get mommy. No, I don't want to hurt. Gluttony and greed is all that he knows. What's happening? This bridge is about to bust. Whoop. Ah, generator. איינעמס גאנצע שין דאלאר איז אוועק. Hershey King, how are you? A few days ago, a SpaceX rocket launch failed, causing debris to fall all over the Caribbean Sea. Whoa! Wow. Holy What a flick. Hundreds of people Nice. recorded video footage of the debris falling from the sky. Ooh, Nunzia plane. Okay, that was dangerous. Look up, everybody! Look up, everybody. Eggy Wiggy. Oh. Yo. He was so proud of himself for chasing away these geese. Good one. Curious the guy's weg though. Very cool. She was upset that her baby was born with You take a cone walk head. every day? Yeah. Oh my God. I'm gonna put a hat on him, girl, ASAP. You gotta put a hat on him. Oh, nice! But not nice enough. Ow. Personal fight מיט די garbage. יא, איך try צו walk ן יעדן טאג. 2025, איך וואלט זאגן revolution. ווי זאגט מען עס? ס'איז מיר ארויסגעפלויגן פון קאפ. But יעדן טאג דארף מען גיין אינדרויסן. מען דארף גיין walk ן. Do my parents have kids? Goal. יא, New Year resolution. There you go, Vicky. Winner. But איך האב אפגעמאכט, אז איך גיי ארויסגיין יעדן טאג walk ן. And I realize it's not about the amount, it's about יעדן טאג ארויסגיין. עס ווערט just שווער די point פון ארויסגיין. איך ווער מיד. Does that Well, make any געב מיר נישט sense אויף. to ask that question? That's my food. I'm just gonna slide it over. Wow. די מענטשן האבן ליב ugly dogs. Whoop. Oh. Oi, oi, oi. Ah, These bye. frogs look exactly like a pile of wet leaves. Survival mechanism. By the way, ווען מען גייט ארויס walk ן, זעט מען די neighborhood, ווי מען וואוינט, אויף א בעסערע וועג. Ah. They perfectly timed a delivery driver to deliver food to their boat from a bridge. Wow, that is cool. What's he doing? Whoop. His newborn puppy was having issues and was struggling to stay alive. The mom was smart enough to bring the puppy to the front door of a vet office. The vet was Whoa. able to save the puppy and nurse it back to health. We need some stories here. Aw. Dogs. Whoa. Ooh. So this is pretty crazy. This guy was able to use a Fire Stick to watch Netflix on an old TV from 1958. דאס איז געווען the tech in 1958. Just imagine. The Finger doesn't. architecture in this mosque creates a crazy sound effect. Wow. Whoa. Stupid, but This yet poor funny. guy's controller disconnected. No way, I got them feeding? There's a game where everyone has to try and take their socks off without the water tipping over. Okay, יאללה. אייווא. פארוואס פיל איך אז אנדערע countries האט מען נישט אזא גרויסע ego און מען try ט אזעלכע מינע games? I don't know. Okay. It looks صبر، fun. صبر، صبر. يلا سمر. يلا. Okay. سمر. اه لك. Ay, ay. Wow, this This is is how the oddly stove on satisfying. a rocking boat works. Happy birthday! Oh my God! What the? Oh. Goed, ja. Pas op eens ski. Nice catch. These scientists found a weird crab, and this poor little guy probably doesn't even know he's alive. Looks like he's got the same spines. Yeah. My goodness. Wow. Poor guy is gonna be busy for a while. Wow. ווי the cats wait for food. I think they spend more time together. No technology, really. Yeah, I guess so. I guess this is the effect פון technology. They don't really spend time together. איך האק אויף technology while איך האלט א cell phone, איך בין אויף YouTube, איך בין אויף מיין computer. Just saying. היפאקריטיש. Dad just found out that he's gonna be a grandpa. לאמיר זען וויאזוי. Looks like something you used to suck on when you was little. Yeah? You should probably read it. Actually, no. Right. Joy, joy. Yeah. A customer was driving away after forgetting their order, and an employee had to chase them down. Bonus of the year דארף די employee באקומען. Bonus of the year. How you got that That look is like the end that? of this video. Hopefully I made your day just a little better. And I'll see you guys again very, very soon. You sure Later. did. Thank you. גיב מיר א like די video. איך גענומען א channel. ס'הייסט Daily Dose of Internet. 19 million subscribers. און ער מאכט קליינע videos יעדן טאג. I'm just saying. Everything is possible. Okay. 9 שעה צוריק, Dudi Kalish. איך האב lately באקומען אזא שטיקל liking צו Dudi Kalish. ער דערמאנט מיך פון Pinky Weber. 1400 views 9 שעה צוריק. Of the channel Pesach Eidesman. Okay. אחד שהיא הקדוש ברוך הוא Hold on. לייני פאנגט זיך אן זייער mystic. Sorry. Smooth me. שהיא הקדוש ברוך הוא Ba-da-ba-ba-ba-ba. ועל כל עמו בית שכוח פאר אלע likes, by the way. אז דען דו גיב א like. אויפטון, Biggie. הקדוש ברוך הוא איך מיין, אז דאס גייט צוריק מיר יעצט די style. Simple, just like a keyboard מיט די singer. You got what I'm saying? I really think אז דאס גייט אנהייבן ווערן the norm צוריק. שיינע גלעזער, Dudi. ועל כל עמו בית ישראל Ba-da-ba-ba-ba. אחד שהיא הקדוש ברוך הוא ולייני ועל כל עמו בית ישראל לטובו So far איז נאך נישט אנגעקומען, ווי עס דארף אנקומען. ער פארט נאך. אחד שהיא הקדוש ברוך הוא ולייני ועל כל עמו בית ישראל לטובו ולברוכו לששון ולשמחו So far regular. ולנחמו לפרנסו לפרנסו Today's style is DJ. Yeah, ביי חתונות און ביי דאס. But I'm saying, I think classical music גייט צוריקקומען, ווייל DJ איז געווארן די זאך, like dubstep and stuff like that. מיין איך, classical music is still will have a comeback. Basically, ווען אלעס ווערט hectic, וויל מען simple. ווען מען וויל simple, וויל מען hectic. אזוי ווערט א niche. לחיים טובים ולשלום אויך זייער א קליינע ניגון. Like time-wise, 2 minutes and 27 seconds. לפרנסו Yeah. ניין, נישט at weddings. I'm saying in the music industry. יא, חתונה איז ווילדער. יעצט ווערט dubstep the style. קען נישט אום classical music ביי חתונה, really. לחיים טובים ולשלום דו הערסט דאס ביי שלום? אדער איז א mistake פון די recording, אדער האט ער א lisp? לכלכולו לחיים טובים ולשלום שלום. לשמיות טובות ולבשורות טובות ולרפואה שלמה לטובו ולברוכו לששון ולשמחו לשיהיו ולנחומו. Classic music דארף אריינפיטן, ס'איז נישט all the time גוט, you know what I'm saying? But איך מיין, אז ס'גייט צוריק, מענטשן גייען מאכן מער רואיגערע songs. לפרנסו ולכלכולו לחיים טובים ולשלום לשמיות טובות ולבשורות טובות ולרפואה שלמה ווי די הויכע part פון די ניגון. By the way, איך האב ליב די fact, אז א mic איז אנגעפלאגט. איך ווייס אייביג, ווען איך זע, אז ער נישט אנגעפלאגט, ווער איך אינגאנצן bent out of shape. So, kudos, ווען ס'איז דא. ועל כל עמו בית ישראל יחדשהו I don't know. I don't know. Very interesting. So, מיר watchן דאס. For this. Mr. Mayor, thank you. No, this is politics. We will step away from politics. אה, דא אבער, דא איז דא נחמן דרייער מיט יידל. יידל ווערדיגער. איך ווייס נישט צו דאס איז א music video. Hold on. By the way, דער פאריגע ניגון, וואס יידל האט ארויסגעגעבן, wasn't so, how you doing? 4 טעג צוריק, 3400 views. I don't think it's pulling any weight. I think the viewers are not so fond of it. But, לאמיר זען. אה, ס'איז מער א live זאך. Okay, hold on. Hold on. דארף change'ן מער the tone, ווי איך גיי אריין. Because דאס איז א live זאך און דאס איז עס מער א קומזיצל. אה, ס'איז גאנץ גוט פאר דאנערשטאג. Ba, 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 da, ba. Boss Nation. Hello and welcome. שיין דיך צו זען אויף א דאנערשטאג נאכט. דו מאכסט די פנים לאכט. קען איך די ניגון? איך פארשטיי נישט. If you're gonna get together, at least like עפעס א mic. Something, something. By the way, איך try אוועקצורוקן די chats. ווי ס'איז געפארקט. But for some reason, לאזט מיך עס נישט טון. So, ווערדיגער דא, עס גייט זיין אין די שווארץ. אבער דא אויף ליל שישי. יא. נחמן דרייער קומט אריין קלאר מיט די harmonize'ן. Not bad. Brooklyn. Hello and welcome. לאמיר. How you doing? Hello and welcome. שיין דיך צו זען. וויאזוי הייסט דאס? לאמיר הערן די harmonize'ן. But it's sad, אלזא נישט sad אין דעם וועג, like ס'איז א שאד, אז זיי האבן נישט א clip-on mic אדער א פליטער guitar, וואס עס sound. Sam Lebo. Hello. Welcome. קען זען ווי ער, hold on. ער האט נישט ליב געהאט די part, but he got away. קען זען ווען ער בייגט זיך אוועק. Colorful Shorts. Hello and welcome. שיין דיר צו זען. ער גייט אריין צו harmonize ן, ס'גייט נישט גוט, but קוק אן די smirk. איך try אוועקצורוקן די comments, but for some reason, the program לאזט מיר נישט, so I apologize. But קוק אן זיין פנים. רגע. ער גייט אזא. Thank you. איך בין נאך נישט זיכער, ווען איך דארף עס קודם edit ן. איך דארף זען, צו איך האב פילע גוטע shots, איך קען מאכן עפעס א שיינע story. But that doesn't mean it's coming out. So we shall see, we shall see. I mean, I hope so, but don't know yet. יעדער איז א singer היינט, נאר א פאר קענען שפילן אין די זייט. נאר א פאר קענען אויך שפילן אין די זייט. I hear ya. But איז ער נישט אן אלטער singer? ער איז יידל, no? איך מיין, איך בין נישט אויפגעוואקסן עפעס crazy מיט יידל צו קענען, ווי הייסט דאס, but I think he's good. Although זיין לעצטע video האב איך נישט ליב געהאט. Music. געווארן עלטער? Sally! Hello and welcome! יידל מיט דער פידל, טוט זיך א שפיל. By the way, א סאך מאל זינג איך off tune, און ס'איז נישט דער singer, ס'איז איך. איך בין נישט קיין singer, so, you know what I'm saying? He doesn't have a hat. He doesn't have his hat. Terrible. Nice. איך האף, אז זיי גייען געבן מער ארויס אזעלכע style. But א ביסל בעסער recorded, I would hope. You know what I mean? Like something better. Beautiful. It wasn't the like sort of the best, but איך פארשטיי ווי זיי ווילן גיין דערמיט. Like ארויסגעבן יעדע פאר וואכן אדער אפילו איינמאל א וואך. זיי קענען זינגען any ניגון, 4 minute, 5 minute video ווי זיי זינגען א ניגון. וואס איז דאס? 2 וואכן צוריק 4500 views. Nachman Hilbert, Japotsk? Japitsk? Don't know. Let's start it. לאמיר זען, וואס טוט זיך. די views זאגן, אז עס איז איי איי איי. איך בין שוין גלייך biased, ווייל איך האב ליב bass, און דאס האט א סאך bass. Israeli vibes. By the way, ער איז געווארן א כוכב lately, דער clarinet guy. איך זע אים all over. He has a good editor in a recording studio, Yossi Tyberg. Well, נישט פון דער video didn't sound like. איך האב שוין reviewed די set, but איך ווייס נישט די music. איך געדענק די דריי מיט די drummer, but I don't remember צו עס איז איינס, צו זיי האבן ארויסגעגעבן שטיקלעך פון איין לאנגע playlist. Bam, bam. ווייל איך זאג דעמאלטס, אז די guitarist doesn't seem like, I wouldn't picture that he's playing guitar. You know what I mean? יא, ס'איז Piamenta can make the live. No, I don't think it's Piamenta. ס'דא א סאך מענטשן, וואס קענען שפילן, וואס דורך YouTube, by the way, they could shine. סתם אזוי, איך וויל נישט שפילן אויף חתונות, let's say. You know what I mean? גלייך זעען מיר. יא. Ba, ba, ba. Japzik הייסן זיי. Oh. Bi, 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 bi. Hold on, דער חברהמאן האט א פיינע suit. Digga, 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 dam, bam, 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 bam. מיר זעען דאס. קוק אן דער שמייכל. איך האב א feeling, אז דער guitarist, איך מיין, דער trumpet איז בכלל נישט אין דער זעלבער room. דער רויטע keyboard פאר עין הרע. Yep. Bam, bam, bam. איך האב ליב געהאט די fill-in. יא, אבער קוק דער drummer מיט די fill-in. Hold on. Rapatapapapapam. Psst. שיין. Psst. קוק אן דער guitarist guy. האט ער אנגעהאט sunglasses? דא האט ער נישט קיין גלעזער. I ain't stupid. קוק אן דער guitarist, דער גייט גיין פון no sunglasses צו sunglasses. No sunglasses צו sunglasses. Wobby? A magician. האב דאן watch מיר א magic show. איך פארשטיי די power פון editing. I'm just saying. אזעלכע זאכן באדערן מיר, ווען איך edit videos. But דאס איז מיין משוגעת. Yeah? No more גלעזער. Is he going to pull out a bunny rabbit? דאס איז אזעלכע קליינע זאכן מאכט מיר נערוועז. נישט נערוועז, נערוועז in life. I'm just saying, ווען איך watch a video, it's like, what's happening? Moishi Locks. Hello. And welcome. שיין דיך צו זען, דו. ער איז צוריקגעגאנגען צו גלעזער. Sunglasses mode on, גלעזער. Sunglasses mode off, no גלעזער. And דו, is this your card? מיטן אין the video. Was the Jack of Spade your card? No? Okay, look into your pocket. Sunglasses, how did you know? מאה שערים גייט ווילד. יעצט פאנג איך אן questionען די גאנצע זאך. Is he really playing? דו הערסט אין די background איינער רעדט? מאכט עס jazzy. Okay. One and two and three and four. One and two and three and four. One, two, four. Two and four, the hi-hat. Sunglasses mode on. I guess ער ווערט, ווען ס'ווערט sunglasses mode. It takes the sunglasses wearer to know it's good one. Well, you've got the twist in the music. כ'האב שוין געזען, Sam, too late. ווייסט וואס איך בין jealous אויף? פון א musician וואס האט א גוטע נאכט. If you get what I'm saying. נישט א נאכט וואס ער דארף שפילן ער איז גוט. ווען ער קומט, די גאנצע group איז אין א גוטע mood, דעמאלטס קען מען create'ן some crazy art, וואס most people wouldn't get, ווייל זיי שפילן נישט אדער זיי ווייסן נישט, זיי זענען נישט in tuned. But ווען ס'גייט דורך א גוטע part און זיי אלע לאכן צו זיך, then a joy, בין איך sometimes jealous. MD tapes recording in the 80s, you can hear people talking in the background the whole tape. I guess again, אמאל אנדערש, the quality וואס מען געדארפט. Pa, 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 pa. A spiritual experience, yep. איז אויך, ווען זיי שפילן, דארפן זיי נישט טראכטן, וואס זיי טוען. They're doing this for so long. אזוי ווי די דארפסט נישט רוקן דיין הענט. טראכטנדיג, ווען דו ווילסט נעמען א cup וואסער, like, דו ווייסט ווי ווייט ס'איז. אויב נישט, טאקע צעפליקסט דיך די פינגער. Hashem's King. Hello and welcome. שיין דיר צו זען. So, ווען זיי שפילן, they want to let loose, און ס'איז א גוטע mood, דעמאלטס ווער איך like, ah, דעם האט זיך געלוינט, דער 15 יאר שפילן. Well, sorry. It was interesting. I'm going to give it a like. 2, 3, 4. Okay, איך האב ליב די number. איך בין א, ס'איז א גראדע number. רעדנדיג פון likes. איך פאר דורך די like button. גיב א hit like. He's going such a long way. I really do appreciate it. Hashem's King, how was your day? איך האב עכט נישט צוגעגרייט. Like, I didn't have a. George Carlin, by the way, ער איז a music genius. ער האט ווי ער controlט א גאנצע crowd. אה, האסט געזאגט, אז איך זאל. Hold on, איך עפן נאך א page. Hold on, לאמיר זען די music. 11 take, no. Paste. Hold on, hold on. Back to Bunny. BH, nice. They had great chemistry. Yeah, they did. But ס'איז אויך א recording, so ווייל מ'האט געזען the sunglasses on and off. You know what I'm saying? He ain't gonna fool me. Simcha Ras. How you doing? How was your day? Okay, Nachman Cohen, clip הרשימי, וואס מיינט, מיין טרערעלע. 9 שעה צוריק, 433 views. I don't know if the views, די עולם האט עס ליב. But let's see. איך וועל try ען צו שפילן דעם ניגון, האב נישט קיין issue. לאמיך עס copy ען. איך האב גע copy ט דעם נאמען. I'll put it in YouTube next. Well, קודם דער setup. קוק אן דער setup. שיין. איך מיין, איך פארשטיי, ס'איז א וואלד, so it was just lights. Hold on. ווייס נישט פארוואס די. מיר גייען צו די properties. Hold on. Wait a minute. Hold on. לאמיר זען דא. No, wrong filter. איין רגע. I'm playing around here. Try צו מאכן די. Nope. Hold on. For some reason קען איך נישט רוקן די comments. The computer לאזט מיך נישט רוקן די comments. Okay. האב compromised. Can someone tell me what terrellel means? No idea. מיין טרערעלע? דאס פרעגסטו? טרערעלע? It means a tear. Tears מיט א S. Tears, מיין טרערעלע. My teardrops. Okay. Hold on. My pleasure. Sally, you got it. Can we check that on Sally? I don't think I ever saw Sally here before. Okay, we hear the horse walking, the sound effects. Ra-pa-pa-pa. ער גייט אנגעטון ווי אמאל, but אלעס איז beautiful, געוואשענע קליידער. באשעפער איך בעט, באשעפער איך בעט, באשעפער איך בעט, הער אויס מיין געוויין. איך טראכט, the chances, נישט the chances, the risk מען נעמט ארויסצוגעבן א video, music video מיט א נייע ניגון, is risky. Because the video קען אוועקהרגענען די ניגון. אדער נישט. So ס'איז א risk מען נעמט. באשעפער איך בעט. Avrumi! Hello and welcome. שיין דיר צו זען דא. איך האב נישט ליב געהאט די beginning. The fiddle איז שיין. אבער איך מיין, ס'גייט אריינקומען מער אזא softy voice versus אזא. באשעפער איך בעט. זיי דאס. באשעפער איך בעט. Pa-da-pa-pa. באשעפער איך בעט. הער אויס מיין געוויין. וואס איז מיט די פערד? וואס איז מיט די פערד? What am I? Okay, I guess we'll. א נאר ווייזט מיר האלב ארבעט, Viggy. Got it. באשעפער איך בעט. באשעפער איך בעט. מיר נאך געפארן מיט horse and buggies דעמאלטס, but lights אין די וואלד איז געווען. Just being funny. באשעפער איך בעט, ווייל איך בין אליין. Pa, pa, pa. מיין טרערן גיסן זיך אראפ, זיי שטעלן זיך נישט אפ, זיי בעטן נאר. א שיר. טאטע מאך אויף דיין טיר. מיין טרערן גיסן זיך אראפ, זיי שטעלן זיך נישט אפ. מיט א לב נשבר שטיי איך פאר דיר. טאטע. Oh, ער איז the actual singer? Oh. Okay. That was a surprise. איך האב געוואלט זאגן א comment, אז אסאך מאל לייגט מען נישט אריין די singer אין די ניגון, ווייל they don't want to mix. But, okay. ווי אן איינציג קינד. הער מיך, הער מיך, האסט געשריגן. וואס האב איך א feeling, אז ער רעדט נישט אונזערע אידיש? קען זיין א באבעווער אידיש? א קינד, וואס טראגט אזוי פיל ווייטאג. אברהם. און וויינט צו דיר א יעדן טאג און טאג. אוי, טאטע, איך בין. By the way, that if you're going to מאכן אזא shake וויין, און מען הערט עס נישט אויף די CD, מיין CD, מען הערט עס נישט אויף די track, you shouldn't have done it in the act, if you know what I'm saying. וויינט צו דיר א יעדן This. טאג און טאג. Like, איך וואלט געוואלט הערן, like, נישט א regular טאג. אוי, טאטע, איך בין. און אויך, עס איז זייער stationary, the camera. דארף מער pannen. Pannen. We want some pan, שעפעלע. ווי אן איינציג קינד. הער מיך, הער מיך, האסט געשריגן. הייל מיך אויס מיט דיין גרויסע האנט. Ba-da-ba-ba-ba. שיק שוין נייע שיגעלע האנט. The violin guy is way more in the act with the actual singer. I don't know. I'm not connecting. I'm not sure what's happening. I'm not sure. Like, מיין קאפ זאגט מיר, אז די גאנצע צייט גייט ארויסקומען א באדינער און זאגן, האלא, וואו ביסטו אויף דעם פריץ'ס, דעם קעניגס גארטן, huh? Well, but no, it's not going to happen though. און יעצט געשעט דאס. אנשטאט ער זאל זיך דרייען, דארף די camera ארום panען אים. באשעפער, איך בעט, באשעפער, איך בעט, באשעפער, איך בעט, הער אויס מיין געוויין. און אויך אז דו ווייסט, דו גייסט מאכן אזא shoot פון back in the day, פארוואס trimסטו דיין בארד? Like, ס'איז א שיינע trim, but I'm saying, ס'איז צו שיין. עס דארף זיין מער scruffled. דו וואוינסט אין די, דו רייטסט א פערד. You get what I'm saying? באשעפער, איך בעט, אוי, באשעפער, איך בעט. דארף דאס איבעררעדן, איך ווייס נישט, איך בין געווען off tune, צו, ווייל איך בין okay, אז איך בין off tune, but ער איז off tune. Not gonna let it. באשעפער, איך בעט, אוי. די music פארט נאך הויך און ער פארט נידריג. Like, דו ביסט, מיין קאפ האט מיר געזאגט, אז מען דארף הערן, באשעפער, איך בעט. איז ער געפארן, באשעפער, איך בעט. The poor horse. שטייט דארט ווי א קו, huh? He's like, "What's happening?" באשעפער, איך בעט, אוי, באשעפער. Call me. Hello and welcome. שיין דיך צו זען. באשעפער, איך בעט, ווייל איך בין אליין. מיין טרערן. איך וואלט פריער זאגן, אז עס וואלט געווען בעסער, ווען עס איז natural lighting, but לאמיר זען די transition נאכאמאל. בין אליין. This is pretty steady. Hold on. ווייל איך גיי עס אראפסלאוען. Hold on. דארף מאכן מער investigations. צו אראפסלאוען. The sound גייט sound א ביסל funny, okay? איך בין לאמיר זען די transition. Okay, yeah, pretty good transition. Okay, back to normal. David, hello and welcome. שיין דיר צו זען. גיסן זיך אראפ, זיי שטעלן זיך Oh. The פערד automatically moved. What happened? זיי בעטן No, okay. איך מיין, עס וואלט געדארפט זיין די ליכטיג די גאנצע צייט, אפשר, I would say. Green screen? No. I doubt that. I don't think so. נשיר טאטע מאך אויף דיין טיר מיין טרערן גיסן זיך אראפ זיי שטעלן זיך Oh, Hershey Green. Hello and welcome. I do apologize, אויב ס'איז נישט אריינגעקומען in time. איך האב נישט געזען. I'm getting busy אראפסלאוען the video. מיט א לב נשבר שטיי איך פאר דיר. טאטע, איך בעט ווי אן איינציג קינד. ערליך די ערשטע מאל, וואס איך הער אים ארויף high octave. You asking for ice cream? ערליך, ערליך אויפגעשניטן. א קינד, וואס טראגט אזוי פיל וויי. איך מיין, איך דארף אנהייבן מיט דער ליכטיגקייט און אריינגיין אפשר אין די טונקל. אדער די גאנצע זאך וואלט געדארפט זיין ליכטיג. און וויינט צו דיר א יעדן טאג און טאג. Ba, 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 ba. איך בעט ווי אן איינציג קינד. דו דארפסט מאכן מיט די הענט. Ah, nice. איך הער מיך אויסגעשריגן. He doesn't even clench his hand. Like, ווען דו ביסט עכט in pain, ווען דו בעטסט עפעס פון טאטן, מאכסטו צו די הענט. ווייסטו, אזוי halfway איז. אבער קוק. ווי אן איינציג קינד. הער מיך, הער מיך אויסגעשריגן. He's not really asking. ניין, מיך Oh, נייע characters. 4 minutes and 52 seconds into the video. 1 minute less. מען גייט דא ברענגען אריין צוויי נייע characters. מיט דיין גרויסע האנט. איך ווייס נישט וועגן Time Traveler Sam, but יענע צייטן, I guess האבן געהאט געטרייע פרויען. די חברה האבן געוואשן וועש מיט bleach, מיט Clorox. דאס איז ווייס. שיק שוין נייע שיגעלע. Okay. Horse is coming in hot. Oh, א דריטע character. Whenever מ'האט געריטן אין יענע צייטן, must be the best wash machines ever. Ba, ba, ba. טאטע, מאך אויף דיין טיר. Oh man, און ס'האט נאך the ending, the type of endings. Oh, terrible. Fun this. Okay, לאמיר זאגן, דער ניגון וואלט געווען גוט. Which מחלוקת הפוסקים. Okay, קיינער שלאגט זיך נישט. The views would tell you. But אפגעהארגעט א גאנצע זאך האט ער אפגעהארגעט. I don't know. איך מיין אז די views געבן עס אוועק, 433 views. נישט אהער, נישט אהין. איך מיין אז ער וואלט געדארפט ווען נישט ארויסגעבן די music video. איך מיין, דער ניגון וואלט געווען א ביסל בעסער. I think so. Hasidim have a very bright in production. יא, שוין געווען production, but דער עולם נאך נישט אויפגעוועקט דארטן פאר געלט, if you know what I'm saying. No idea וואס איינער דא געשיקט. Izzy! Shalom, hello and welcome. Oh, איך וואלט טאקע זען אים. מיין הארץ. לאמיר געבן דא אזא refresh the page. 3 יאר צוריק 34,000 views. Yankee Ocean, Yankov Yida Daskal. Go into the first video on the screen. Too late, זאגסטו. Alright. דו רעדסט פון דער וואס איך האב פריער גע searched? The market is roping. Nice. Ripping. Well, איך ארבעט נישט א גאנצן טאג. So, הא, יעצט בין איך off. No market talk, no market talk. דער ערשטע video? CJ. Hello and welcome. Shlomo Daskal's brother? ער קוקט א ביסל אויס ווי Shlomo Daskal's ברודער. How you doing, CG? How was your day? געווארן קלאר. But 34,000 views אין 3 יאר. דער עולם האט עס נישט ליב. As per the views. לאמיר זען, צו זיי זענען גערעכט, right? CJ's טאג געווען fine. איז גוט. דער עולם רוקט זיך, דער עולם רוקט זיך אן. מיט דער שיינקייט. Long time no speak. We speaking now, sir. We speaking now. By the way, זענען שוין דא, please גיב א פאר איבער the like button. גיב עס א hit. They post a new video today. ווער? Are we going to learn some Hasidus? Are we going to learn some Hasidus? Do I smell a Lubavitcher? Do we have a Lubavitcher in the house? Sanil Gross, פריילעך ברענט. Oh, יא, פריילעך ברענט. Okay, יעצט גיימיר קודם דאס אויסהערן, ווייל ס'איז שוין אויף מיין tab דא for a while. Let's see. פריילעך Band, איך וויל עס טאקע watch ן. איך האב א שוואך, נישט א שוואכקייט, bias, ווען ס'קומט צו פריילעך Band. Ba-da-ba. לאמיר זען. לייפט אוי ברולי אלוהים, לייפט אוי. לייפט אוי ברולי אלוהים, לייפט. וויאזוי רופט מען דער? Sinai? Sinai, hello and welcome. אוי. אוי ווי. זאגסט nice intro? לאמיר הערן intro. אבער אנהייבן נאכאמאל. ס'sound אזוי ווי ווען דער movie פאנגט זיך אן ווי איינער איז פארלוירן. אין the drone shot, ווי ס'פארט העכער א וואסער. און ס'גייט געבן א pan ארויף און מ'גייט זען the city. Do the horn again. It's all special for you, Walter. ס'גייט יעצט א zoom ארויף און מ'זעט א city skyline. אדער א desert. מ'זעט נאר די כוואליעס פון די וואסער. און די camera פארט שנעל. נאכדעם בייגט זיך עס אראפ, so ס'פארט נישט שנעל, ס'קוקט נאר אויס. Middle Eastern. Meyer. Hello and welcome. לייף טהור ברו לי אלוקים לייף טהור. ער האט די shaky voice וואס איז smooth. קענסט די ס'איז נישט אהער, ס'איז נישט אהין. Meyer Frankel, דו ביסט א נייער. Hello and welcome. שיין דיר צו זען. ווייל הער די וועג, ווי ער קומט אריין, ער האט אזא ציטערדיגע voice, but good. אזוי ווי די, ווייסטו, ווי אזוי יענץ הייסט, די גיטאר, וואס האט אזא רינדעכיגע? ס'איז נישט א גיטאר? הער. לייף טהור ברו לי אלוקים לייף טהור. לייף טהור ברו לי אלוקים לייף טהור. Pa-ra-pa-pa. אוי ורוח נכון חדש בקרבי לייף טהור ברו לי אלוקים לייף טהור לייף טהור ברו לי אלוקים לייף טהור לייף טהור ברו לי אלוקים. ער דארף נאך ווערן מיט 5 יאר עלטער. לייף טהור. אין א positive וועג. אוי ורוח נכון חדש בקרבי. איך מיין, by the way, די גאנצע הענט דא, זיין הענט, וואס שטייט אזוי, געט אוועק וועלכע singer ער איז. לייף. אין זיין הענט געט אויך אוועק, ער איז זיין מער פון די באזעצענער. ער פאנגט אן די ניגון, און נאר ער האט אריינגעקומען מיט א קלארקייט. איך predict. ברו לי אלוקים לייף טהור אוי מיין הארץ, מיין הארץ. יענער זינגט נאך נישט. יעקב דוד דאסקאל זינגט נישט. אז ער הייסט יענקי דאסקאל, ווי הייסט דער אנדערע דאסקאל? אלעס גוטס. Hello and welcome. שיין דיר צו זען. צו דיר. שלומי דאסקאל, okay. לייף טהור ברו לי אלוקים מיין הארץ צו דיר. ווייל א ריין הארץ צו דיר מאכט דיך אויף א יעדע טיר, אוי מיין הארץ צו דיר. ער האט די קרעכץ down, ער האט די קרעכץ down. ס'sound זייער natural. ווייל א ריין הארץ צו דיר מאכט דיך אויף א יעדע טיר, אוי מיין הארץ צו דיר. לייף טהור ברו לי אלוקים לייף טהור. יענקי. אוי מיין הארץ, מיין הארץ צו דיר. לייף טהור ברו לי אלוקים מיין הארץ צו דיר. ווייל א ריין הארץ צו דיר מאכט דיך אויף א יעדע טיר, אוי מיין הארץ. ער זאגט, א ריינע הארץ ווי דיר עפנט אויף אלע טירן. סרולי גרין האט א ניגון, אז ווען דו ביסט לעכטיג, ביסטו דורכזיכטיג. So עס האט די זעלבע מין feel. לייף טהור ברו לי אלוקים. He would be clenching his fist, he was on that horse, yes. איך קען אים זען מער זיין in it. לייף טהור. Ba-ba-ba-ba. ווען קומט יענקי דאסקאל? Yeah, thank you, Izzy. We all spend together. And by the way, דו spend סט 3 שעה מיט Viggy. איך spend 24 hours מיט Viggy. עפעס געפעלט מיר דא זייער שטארק, איך קען נאך נישט ארויס point ן. אלעס גוטס, איך האב געזען. מיין אז Yanky Daskal זינגט מיט די choir דא. But איך דארף דאס נאכאמאל אויסהערן. I gotta focus on that part. Hold on. Hold on. ווען ס'איז גוט, איז עס גוט. מען דארף זיין מיט'ן קאפ. איין second. Holy the bass. Pa, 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 pa. ס'איז מורא'דיג שיין complemented, ווייל ער זינגט high, Yanky אויך זינגט high, און Daskal זינגט low. אויב דאס איז Daskal in the background. ס'איז עכט נישט דא קיין setting פאר דעם. I think it's just another nice song. Ba-da-ba-ba-ba-ba-ba. לב טהור בראו לי אלוקים, לב טהור. לב טהור בראו לי אלוקים, לב. הער די קרעכצן, ער קומט אריין אזוי גוט, נאר ער קומט אריין שפעט אין די ניגון. הער. Pa pa ra pa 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 pa. לב טהור בראו לי אלוקים, לב טהור. די קים איז הערליך. Ba da. לב טהור בראו לי אלוקים, לב טהור. Ra pa pa pa. לב טהור בראו לי אלוקים, לב טהור. Pa pa pa. ובריח נו נישט יעדער איינער קען אזוי קרעכצן. און ער וואלט גע clenched ביידע זיינע fists. לב טהור. הער די לב טהור. אזוי ווי זיין voice is just freeing. לב טהור. Sally, I knew you're gonna like it. וועגן דעם האב איך עס געזאגט. הער ווי ער זינגט. לב טהור בראו לי אלוקים, לב טהור. לב טהור בראו לי אלוקים, לב טהור. ובריח נו לחדש ממש בקרבי. לב טהור בראו לי אלוקים, לב טהור. איך גיי נישט זאגן, אז איך האב אים ליב געהאט, דער וועג, ווי ער איז אריינגעקומען, but איך פארשטיי, וואס ער האט געוואלט טון. ער איז אזוי ווי ארויפגעפארן די בארג, but he didn't make it. ווייסט, ווען איינער קומט ארויף, ווען עס שנייט, he's like almost on the top, he's like, glitched in. און ער parked דארט. Like he's not going all the way, but he's not backing down anymore. און נאכדעם זעט מען the next אין דער פרי זעט מען צוויי tracks, און נאכדעם זעט מען אויבן אזוי ווי אזא זי. הער עס. לב טהור בראו לי אלוקים, לב טהור. ובריח נו לחדש ממש בקרבי. לב טהור בראו לי אלוקים, לב טהור. ער איז געגאנגען פון ארויפשרייען צו זיין א choir band, א choir מענטש. מיין הארץ, מיין הארץ צו דיר. לב טהור בראו לי אלוקים, מיין הארץ צו דיר. יעדן ווייל זיין. א ריין הארץ צו דיר מאכט דאך אויף א יעדן טיר. אוי, מיין הארץ צו דיר. לב טהור בראו לי אלוקים. איך האב ליב, וויאזוי ער קומט אראפ, disregard ער the music. ער בלייבט נאך אבער אין beat, but ער disregard the music. ער גייט אזוי ווי א flag in the wind. ריין הארץ צו דיר מאכט דאך אויף א יעדן טיר. אוי, מיין. יעצט. לב טהור לי אלוקים, מיין הארץ צו דיר. אוי, מיין הארץ, מיין הארץ, מיין הארץ צו דיר. לב טהור לי אלוקים, מיין הארץ צו דיר. ווייל א ריין הארץ צו דיר מאכט דאך אויף יעדע טיר. אוי, מיין הארץ צו דיר. Wow. The דאסקאל is fine. ווייל א ריין הארץ צו דיר מאכט דאך אויף יעדע טיר. אוי, מיין הארץ. Hear the oi. Hear the oi. Beautiful. מיין הארץ צו דיר. Ba, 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 ba. ווייל א ריין הארץ צו דיר מאכט דאך אויף יעדע טיר. אוי, מיין הארץ צו דיר. לב טהור, לב טהור. Ba, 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 ba. Whoa. Wow, דארף מען איבערהערן דאס. אונז דארף מען איבערהערן די ניגון. Wow. Guys, give my like. But איך פארשטיי נישט, פארוואס ער האט נאר 34,000 views. November 6, 2021. וואס איז off דא? Most probably, די צוויי singers זענען נישט אויף די זעלבע caliber. Even though it is nice, but I don't think it is אויף די זעלבע caliber ווי דאסקאל. איך פיל אזוי ווי דאסקאל knocked it out of the ballpark. So פאנגט זיך אן א 6, א 7, און ס'גייט א פאר ארויף צו 9.8. יעצט גייען מיר דאס אויסהערן נאך איינמאל. אויך די music איז זייער גוט. So, זעט מען שוין דא, יענקי אוש האט דאס אראפגעברענגט א ביסל. נישט צו זיין א negative קעגן יענקי אוש. ס'איז just minor league געגאנגען שפילן אין די Major League פאר א game. און ער האט realized, ah, דאס איז די Major Leagues. Got it. It is a mazel. Beautiful. גייען מיר עס אויסהערן. ס'וועט זיין א ביסל karaoke. אלעס גוטס, נישט יעצט, אבער. לב טהור לי אלוקים, לב טהור. ס'איז just א שאד, ווייל ער זינגט הערליך. לב טהור לי אלוקים. ווייסט ווען די elevator עפנט זיך אויף אין די מיטן פון א floor? Like the elevator איז גוט, the floor איז גוט. It's just, oop, not the right floor. טהור. אוי וריח נו בוכוין חדש. ווען ער זינגט ווען אליין די ניגון, וואלט איך עס געגעבן א 6.57 מיט א potential 9. BM. Hello and welcome. קרבי לב טהור לי אלוקים, לב טהור. לב טהור לי אלוקים, לב טהור. אלעס גוטס, איך האב נישט פארשטאנען, וואס דו האסט געפרעגט. קליינע יעצט איבער. Welcome be better watching Viggy with a with a hard goon on a ליל שישי. Thank you, thank you. איך האב עס נישט גוט געליינט. I do apologize. אלעס גוטס. I do apologize. לב טהור לי אלוקים, לב טהור. אוי וריח נו בוכוין חדש. ער האט א ביסל מיט דער ח. מיט דער ח. דאס האב איך פריער דאס האב איך פריער געהערט. לב טהור. אוי וריח נו בוכוין חדש בקרבי לב טהור לי אלוקים, לב טהור. אוי מיין הארץ, מיין הארץ צו דיר. לב טהור בראו לי אלוקים, מיין הארץ צו דיר. ווייל א ריין הארץ צו דיר מאכט דיך אויף א יעדע טיר, אוי מיין הארץ צו דיר. לב טהור בראו לי אלוקים, לב טהור. אוי מיין הארץ, מיין הארץ צו דיר. לב טהור בראו לי אלוקים, מיין הארץ צו דיר. ווייל א ריין הארץ צו דיר מאכט דיך אויף א יעדע טיר, אוי מיין הארץ צו דיר. The choir איז זייער גוט, the music איז זייער גוט, און ער איז אויך זייער גוט. But the Yankee Daskal is pulling off major. לב טהור בראו לי אלוקים, לב טהור. Ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba. The flute, hear the flute. יעצט הער איך the flute. עס קען אויך זיין the keyboard, but איך מיין, עס איז א flute. די guitar, די זילבערנע guitar. מען שפילט עס מיט אזא metal pick אין די פינגער. Ding, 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 ding. עס sound נישט אזוי. איך דארף watch ן נישט צו מאכן sounds. Ba-dam-ba-ba-ba-ba. By the way, Sam, נישט Sam, אלעס גוט, thank you. איך וויל גיין relax ן, but the ניגון is intense. So איך check אריין מיט דיר. Whoa, King Viggy. Whoa. I appreciate it, but איך דריי מיך אויס. איך זאג, דו רעדסט צו מיר? But I appreciate it. Pa, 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 pa. לב טהור בראו לי אלוקים, לב טהור. לב טהור בראו לי אלוקים, לב טהור. ובריח נוחין, נחדה ממש בקרבי. לב טהור בראו לי אלוקים, לב טהור. אוי מיין הארץ, מיין הארץ צו דיר. לב טהור בראו לי אלוקים, מיין הארץ צו דיר. ווייל א ריין הארץ צו דיר מאכט דיך אויף א יעדן טיר, אוי מיין הארץ צו דיר. לב טהור בראו לי אלוקים, מיין הארץ צו דיר. אוי, מיין הארץ, מיין הארץ. איך האב געוואלט זאגן at the beginning פון די song, אז איך האף אז Daskal איז נישט אין the shadows פון זיין ברודער. But איך זע, אז ער איז אן אייגענע light for himself. הארץ צו דיר. Any high-pitched voice גייט גיין ווי Steinmetz, ווי Matti Steinmetz. לב טהור בראו לי אלוקים, מיין הארץ צו דיר. Like that, that was nice, that was nice. איך האב עס נישט געהערט פאריגע מאל, ווי ער פאנגט אן. הארץ צו דיר. לב טהור בראו לי אלוקים, מיין הארץ צו דיר. Ba-da-ba-ba. ווייל א ריין הארץ צו דיר מאכט דיך אויף א יעדע טיר, אוי, מיין הארץ צו דיר. לב טהור, לב טהור, לב. Pa, pa, pa. Wow. זייער א שיינע song. ווייל איך האב אויסגעטרייט דאס אלס עפעס א נייע feature וועגן Go. So אויב עפעס איז ארויפגעקומען. Just a test, צו זען וואס טוט זיך. איך ווייס נישט, איך ווייס נישט, וויל עס זען. איך ווייס נישט, איך וויל ווערן critical. מ'האט אים שוין געגעבן, איך האב שוין געוואטשט זיין show, איך רעד צו דיר, אלעס גוטס. ווי איז דער פון, נו, ווי הייסט דער? Hold on. Wait a minute. Ba-da-ba-dam, bam, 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 bam. נא, ווי הייסט דער, דער Freilich Band, Freilich Band? Digga, digga, din, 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 din. Hold on. Wait a minute. טוט זיך אזוי טייפן, Freilich. Try איך צו זען, אפשר איז אויף מיין timeline, דו. נא, איך זע עס נישט. נא, איך וויל וואטשן די Freilich Band. Hold on, איך דארף טרעפן די spelling. ווען איך ווער פריילעך, קען איך נישט שפילן. איך קען בכלל נישט שפילן. Especially ווען איך ווער פריילעך. Hold on. א בחור. Hello and welcome. ווי שרייבט מען Freilich Band? Hold on. Freilich. Oh, thank you, Sally, פארן דאס ארויסספעלן. ער געזאגט, ער גייט צו LA. איך ווייס נישט, איך האב נישט קיין אהנונג. I don't know. איך ווייס נישט, ווען ער האט recorded דאס און ווען ער האט געזאגט. גיב מיר נאך 10. Freilich Band. Okay, זיי האבן ארויסגעגעבן א song 7 שעה צוריק. פאר מיר גייט אריינגיין, וויל איך א רגע גיין, Mother Nature is calling. So I will be back, literally, גלייך נאך ווען Mother Nature is going to be answered. Give me a second. Okay. We are back. מיין, we? מיין איך we? אני. Okay. דער רבי איז ארויס פון כיתה. Mother is calling. Mother Nature. CC. He was on this chat. Yes. Freilich Band. Okay. לאמיך ווערן situated. Freilich Band האט ארויסגעגעבן א video. Hold on. 2.700 views. 2700 views. 7 שעה צוריק. Okay. The View זאגט אז זיי האבן עס ליב. און דאס איז א music video. עס פאנגט זיך שוין די זעלבע זאך ווי usually מיט זיין intro and stuff. So, looks like it's something different. Let's get into it. פאר איך פאנג אן וויל איך זאגן, איך בין biased ווען ס'קומט צו פרייליך Band, ווייל איך קען אברומי, so אויב איך קום אויף א ביסל צו biased, should know פארוואס. Mo! שיין דיר צו זען, hello and welcome! It's the HASC intro, they do it every year. אוי וויי. Am I getting into a trap over here? איך מיין sadly אז איך האב עס שוין גע watch ט, but איך וועל עס געבן א search and we'll וועט עס געבן א watch. אה, wow. אלעס גוטס. Okay. I like the art. I like the art. I like the art דערפון. Oh, he's an autistic kid. Come on. This is some good talent right there. Whoever made this, A plus. Alright. א בחור און אלעס גוטס? Please. Let's chill, okay? יעדער מיינט דא לטובה. כאפסט אז איינער האט געדארפט collect ן די אלע sounds, plus מאכן די ווידעא און צאמשטעלן. Which is perfect. אונז זעמיר דא פאר א positive time. By the way, יענע car איז electric. So, hold on. וועלכע גאס איז יענץ? Investigation. Oh, this is off Broadway. This is, וויאזוי הייסט די store? This is Whole Foods. Nice. Bam, bam, bam. I'm not gonna lie, this is some clever stuff. This is זייער well done. Wow. דארטן, by the way, behind them איז דער זייגער פון דער National Debt. Bam, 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 bam. Just imagine, איך דארף שטיין אינמיטן Manhattan דאס טון. ווייל קיינער care ט נישט, איך ווייל ס'דא אזויפיל מענטשן. Ah. Cool. HASC concert איז שוין געשען? Ninth, oh, January 19th. Ra-pa-pam-pam. וואס זאגסטו צו דעם? Hold on. קוק אן דעם בארד פון דעם trombone guy. האסט געזען די, ער גיט אזא hit די crash און ער כאפט עס? דאס געשעט נישט by mistake. ער פלעגט דאס practice ן. You're literally watching the concert right now? I don't know. Ah, so דו האסט just א שטיקל. No, דאס קען זיין א preview פון א זאך. It doesn't have to be, עס קען זיין פאר יאר. I don't know. Actually, as I'm saying it right now, duh. ביסט גערעכט, Hershey. My mistake. איך האב געזען, עס גייט אזא כאפ. Ba, ba. That was nice. The air horn. Beautiful. Music all around us. All you have to do is listen. Get the message. איך ווייס נישט, ווער האט דאס composed. That was good. That was good. Short. Too short. Too short. Arranged by Tzvi Blumenfield. Blumenfield. Gotta give a lot of credit for that guy. Gotta give a lot of credit. Shia Mendlevich? Nah. מיין Shia Mendlevich נאר די זאך אנפירן the whole time. Gershi Schwartz, Edgewater Studios. Gershi. זאך זענען. Pam, pam. Okay. זייער short though. ס'איז נישט געווען וואס צו comment ן besides the idea פון איך האב ליב געהאט the idea, the cleverness. Finesse. פון the idea, if you know what I'm saying. So מיר שוין דאס reviewed. 7 million views. One of my favorite songs געווען אמאל. She passed away last year. He made the music in. Oh. So that was last year? So I guess initially obvious, וויל געבן דא א קוק אין זיין channel. ער האט א video ווי ער control the crowd. ער איז זייער, זייער talented. לאמיר זען, איך קען עס אפילו טרעפן. ער איז א genius. No, okay. Rest in peace, my man. Rest in peace. Oh, דאס. ער, George Collar, whatever זיין נאמען איז, ער איז א musical genius. איך בין נישט אפילו זיכער, וויפיל זאכן ער, נו, instruments ער שפילט. איך מיין, ער שפילט פיינע, גוטע instruments. איך מיין, דאס איז ווי ער control the crowd. Let's get into it. Hey! How you guys feeling? Hello! כאפ זיך ווי מענטש דאס? ניין, דאס איז נישט וואס איך האב געזוכט. דאס איז נישט. That's not what I'm looking for. Okay. No. Okay, it's got me canceling of them. Can you spell his last name? Collier. Collier? Collar? New idea. New idea. Ba-da-ba-da-ba-ba-da-ba-da-ba-da-bam. אלעס גוטס, דאס איז גאנץ פאר דיר. דאס האט 7.1 million views, 11 views צוריק. Eleanor. I guess I'm the nar, huh? Di-da-da, di-da-da. Ba-da-ba-bam, bam, bam. זייער plain the music. קוק ווי יונג יעדער איינער קוקט דא אויס. השם לי ישעי נבוסי. דער אינגערמאן דא in the back איז געווען אויף א video וואס איך האב reviewed היינט אין דער פרי. Wow. ער דא in the back. Ba-da-da. Too much, this guy. בבר הזה התפללתי. אל נא בבר הזה. ויתן השם לי נוסי. השם David, hello and welcome. Of course you made it. Whenever you got here, that's when the show starts. שאלתי שכוח פארן דא זיין. 12 years ago, 11, 11 שטייט. Ba-da-bam-bam-bam-bam. Bi-da-da. Ba-da-da-da-da-da. You don't need a horse when you got Marty. Good one, Sally. By the way, די חברה-מאן דא. פארוואס זעען איך נישט אויף the screen? Hold on, wait a minute. Ah, okay. דער חברה-מאן דא, יעצט ווי איך זע the cursor. ער איז דער לינקסטער, וואס איך זע, און ער קוקט אויס די זעלבע זאך, which is a compliment. Ba-da-ba-da-bam. אני, אני. ער קוקט אויך אויס די זעלבע, דער לעצטער. ער קוקט אויס totally different. Just imagine ווי בעסער ער איז געווארן. פון all the years playing. Zevi Fried. Ah, Levi. Levi Falkovich. וויאזוי הייסט ער? Zevi Fried. ער קוקט אויס, Zevi קוקט נאך אויס דאס זעלבע ווי דעמאלטס. התפללתי, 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 אל נא בבר הזה. ויתן השם לי ישעי אשר שאלתי מעמו. אל הנער הזה התפללתי. התפללתי, התפללתי, אל הנער נער הזה. Ba-da-da-ba. ויתן השם לי ישעי אשר שאלתי מעמו. Moshe Mendlevich, מיין איך. Ba-da-da-ba-da-ba. Di-di-da. ווייס נישט פארוואס, but די scene, hold on. די scene איז, מ'האט געזאגט פאר די קינדער, just קוק גראד. אבער פארוואס, טאטי? איך דארף שוין אלעס מסביר זיין א צווייטע מאל. יעצט just קוק גראד. And we're having a good time. Remember that. אני עמו איתכם ויבוא אני עמו איתכם לעולמי עד. אני עמו That's mich von Moshe Feinstein. לעולמי עד. Wow. הער די ווי ער קומט אריין, Levi קומט אריין. אני עמו איתכם לעולמי עד. אני עמו איתכם לעולמי עד. איז Levi געווען quiet? עס קוקט נישט אויס, אזוי ווי ער באקומען א soloist. קען זיין, דא איז ער געווארן אליינס? Here's the bottom. Here the bottom. Ba-da-ba. אמאל געווען מיין favorite song. Composed by Shlomo Yehuda Rechnitz. Still א שיינע ניגון. Still א שיינע ניגון. Even though. איינער האט מיר געשיקט דא א ניגון פון Lipa Schmelzer. 2 יאר צוריק, 34,000. ווי הייסט דער ניגון? Don't know. 34,000 views. Featuring Lipa Schmelzer, okay. ניגון, Reb Herschel Rosenberg. Not sure. Alright, לאמיר עס אויסהערן. אוי ס'מאיה וואו איז מיין schon min kherpusan wie ein mashivin. No. Alayhem hakusiv. פארשטיי פארוואס ס'האט נאר 34,000 views. ואוי. די זאך איז מיט Lipa, אז ער איז אזוי גוט, אז די regular songs איז שוין נישט אינטערעסאנט. So מאכט ער crazy stuff. און מען האט עס just ליב, ווייל ער איז דאך Lipa, so מען מוז עס ליב האבן. מען גייט אריין מיט א bias. So ער pushed the boundaries and ער טוט some crazy stuff. אזוי ווי זיינע paintings. Like, ס'דארף זיין שיין, ווייל ס'איז Lipa. צייס השמש בגבירוסוי אוי סי מאיה וואו איז מיין schon in kherpusan wie ein mashivin Allah kusi voy mai ve oy havo. כצאת השמש בגבורתו. הנעלבין ואינן עולבים, הנעלבין ואינן עולבים, הנעלבין ואינן עולבים, שומעין חרפתן ואין משיבין, הנעלבין ואינן עולבים, הנעלבין ואינן עולבים, הנעלבין ואינן עולבים, עושים מאהבה וישמחון. די גרויסע לבנה שיינט איר ווייסע שיין. איך ווייס נישט, איך האב דאס ליב. זי שטעלט איר שטראל אריין. קומט די לבנה און קלאגט צום בורא דאן. אין שני מלכים מוליכים, צוויי ליכט קען נישט זיין. זאגט דער בורא א איך נעם ארויס דערפון. דו ווער קליין און גרויס מאך איך די זון. קומט די הייליגע מאירי און טייטשט אריין. איך פיל אזוי ווי דעם מיני ניגונים, איך קען אפילו נישט מיטזינגען. Like, I really don't understand וואס גייט פאר. You know? אויב איר ווערט אמאל פארשעמט, שווייג און מאך זיך. איך פיל ווען מען פארט צו Canada, מען האט בערך 7 שעה, ביי 3 שעה אין, קען מען הערן די ניגונים. שטים. Sam! Well, hello, and thank you. Oh my God. Thank you so much. Wow, wee. Oh, wow. איך בין מיט מענטשן דא צוזאמען. פונקט איינער מוז מיך פארדאמען. מיין פנים הייבט אן פלאמען. ס'איז שווער זיך האלטן אין דער ראם. Sam, איך ווייס, דער ניגון איז all of a sudden געגאנגען פון נישט אזוי גוט. ס'איז perfect song ever. Thank you, Sam. I got no words. אבער דער באשעפער וועט שוין דאנקען. Thank you. יעדנס פראגן. איך האב געזען, זיי האבן געשריבן אזא זאך ווי goal, די לעצטע פאר מאל, so איך האב עס געוואלט אויסטרייען. So I was like, what is this all about? פון א שכן שותף צו א מנגן. איך ענטפער גארנישט מער ווי שווייגן. קענסט הערן ליפא'ס lisp אין שווייגן. מער ווי שווייגן. ש ש ש. א באקעלע. ס'דערמאנט מיך ווען מען זיצט ביי א casino ביי א table און מען איז געפערליך מיד. און all of a sudden באקומט מען א גוטע hand. און דו געווינסט א jackpot און ביסט אויסגערוהט. ווייסע, א האקעלע, אוי, א נאסע. א מאקעלע, ס'האט וויי געטון, א גאנצע מעשה. פרעג בעסער נישט, אוי געוואלד. ווייל איך וויל שווייגן, א שווייגעניש, גרינג איז עס. שווייגעניש, שווייגעניש. געוואלד. ווייל איך וויל שווייגן, א שווייגעניש, גרינג איז עס מיר גראדע נישט, אבער נאר דאס היילט די ביטערע ליידעניש. ווי איך שטיי ביי דעם אהרן, אהרן האט געשוויגן און באקומען שכר. Thank you, Sam, by the way. שווייגט און שווייגט און שווייגט. איך קען אפילו נישט rate ן די song, ווייל ס'איז one of those things ווי, I don't know. ס'איז שיין, ס'איז אינטערעסאנט, אבער מען דארף זיין 4 שעה אין די car. מען דארף נייע מיני stimulus. און Sam, thank you again. Thank you so much. שובבים, לאמיר אויסהערן די שובבים, זאגסטו, פון Beri Weber. Let's do this. Hold on. איין טאג צוריק 982. Views. איין טאג 1000 views? Let's see. טאטע, איך וויל מיך אלעס גוט, כ'האב געזען. ניסן, דאס הערצעלע. אויף עברית זאגט מען, תעזוב את הגז. דארפסט נישט לייגן brakes, but תעזוב את הגז. אויסגיסן, דער יצר טוט מיר נאכיאגן, אליין טו איך מיך שלאגן. עליות און ירידות. וואס מיינט it's a topic channel? וואס מיינט דאס? טאג נאך טאג בתמימות. איך שריי פון מיין נשמה, העלף מיר געווינען די מלחמה. וואס מיינט topic channel? Hershey, what am I missing? איך זע עס דא, but איך ווייס נישט, וואס ער מיינט. נשמה, ניין, דו ביסט נישט אליין. איך זע דיינע טרערן און דיין געוויין. דאס איז דאך דער תכלית הבריאה. זיך פלאגן, זיך שלאגן, פיל מיט יגיעה. I see. איך האב אן דיין האנט און איך גיי מיט דיר. ווען ס'איז דיר שווער, קום און וויין צו מיר. דו זאלסט דיר The music is זייער overshadowing the ניגון. איך שריי, לאמיך זען. מיין נשמה, העלף מיר געווינען די מלחמה. Ba, ba, ba. אינטערעסאנט, Hershey. זייער אינטערעסאנט. I never knew that. איך פארשטיי נישט די חילוק. די comments זענען off. נשמה, ניין, דו ביסט נישט אליין. איך זע דיינע טרערן און דיין געוויין. דאס איז דאך דער תכלית הבריאה. זיך פלאגן, זיך שלאגן, פיל מיט יגיעה. דאס איז מער, ווען מען קומט צוריק פון א לאנגע trip פון Niagara Falls. ס'שנייט א ביסל. יעדער איינער שלאפט אין די car. און דאס איז the perfect song, וואס קומט אריין. האב דיין האנט און איך גיי מיט דיר. ווען ס'איז דיר שווער, קום און וויין. But דאס איז אויך נישט דער regular hits פון די topic, וואס דו זאגסט. נישט אזוי ווי, ס'איז אזוי ווי אויף music. עס קומט ארויף אויף די music, קומט נישט ארויף אויף דער regular YouTube. צו מיר. דאס אז די אלץ דא אין דעם קריג איז הייליג. Picture דיך אין דער car, יעדער שלאפט. געפינען זיך. און דו פארסט. Ba, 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 ba. זעסט א truck אויף דער רעכטע זייט. גיי שוין אריין אין די לינקע lane. But די switch ן lanes, דו פארסט soft. דא שטיקל בארג ארויף. Da, da, ba, ba. דער truck רוקט זיך א ביסל אריין צו דער רעכטס. און דו פארסט אים דורך. אין די גאסן הערשט א טריקעניש. יעדן טאג א נייע אנשיקעניש. אליין איך פלאג מיך ארום. Maybe. ערליך און פרום. מען דארף נאך members. אלעס יעצט. נסיונות טוט זיך פארשפרייטן. איינס גרעסער פונעם צווייטן. עס ווערט נאר שווערער טאג. דו reach סט אריין, דו האסט ערגעץ ווי א bag פון pretzels און דו reach סט אריין און דו try סט צו טרעפן, וואו עס איז. שטייגן On this imaginary road trip. זעט אוממעגליך. רעבע. דו זעסט א U-turn, like 10 מייל ארויף. דו זעסט דארט א cop, so דו רוקסט דיך שוין אריין אין די רעכטע lane. ווען דו פארסט 72. ווען דו פארסט. נשמה'לע, ניין, איז נישט זיינע lights זענען אויסגעלאשן. But דו זעסט the smoke פון די brake lights in the back. זיך פלאגן, זיך שלאגן, פיל מיט יגיעה. געסט אים א pass יעצט. איך האב אן דיין But דו געסט יעצט א קוק אין די שפיגל, just צו זען, צו דו זעסט די brake lights. I'm licking the fingers on mama. דו זאגסט דיר יעצט אן דעם קריג. און נאכדעם, ווען דו זעסט אים שוין נישט אין די שפיגל, אה, צוריק ארויף אויף 80. א קליינע שוויצל האסטו אפשר באקומען. א קיצל. געסט א קוק אראפ אויף די GPS. שטייט 4 hours and 23 minutes. Arrival time 2:45 אינדערפרי. ביסט just מיד אויף די fact אז עס שטייט 2:45 אינדערפרי. פארוואס? Sally פארשטייט. דוד, קום מיט מיט די trip. זיי נישט די annoying ברודער. יעצט האפסטו אז די נעקסטע ניגון איז פיין. יעצט האפסטו. פאראפאפאפאם. Sally gets it. זעסט דריי cars אין די front, פארסט מער לינקס. ס'האט New Jersey plates. ס'איז ווייס די car ווייל ס'קומט יעצט פון Canada. די גאנצע דאך איז נאך שנייאיג מיט Quebec plates, די אנדערע car. און דו פארסט אדורך. זעסט א זיידע פארט מיט די GPS אנגעצינדן אויף bright, די phone שיינט אריין און ער פארט, און זי שלאפט. די car אין front זעט מען די ווייב'ס פיס אויבן מיט א גרויסע הויז קישן אין די back, שלאפט. און איין זון אין די back שלאפט אזוי. שלאפט, ס'טוט זיך. די קינד אין די car seat האלט נאך די הענט אין די potato chip bag, but שלאפט. האלט נאך די באטל אזוי שיף אזוי און ס'טראפט. Izzy, Fink, hello and welcome. איינס מיט דעם מויל אפן, יא. איינער איז א mouth breather דארטן. השיבני וביני לסוירוסך וקרבני מלכני לבוידוסך האסט שוין לאנג געפעסט, פארסט צוריק אריין אין די רעכטע lane און דו פארסט. און נאכדעם געסטו דיך א כאפ 10 מינוט שפעטער, וואו בין איך? ווער האט געדרייווט די לעצטע 2 שעה? איך? Oh. ניין, ער רוקט עס ארויף אויף 79 cruise. ער פארשטייט, ווי מען מעג גיין 72. ס'קומט אויף א sign. Next rest area, 34 miles. פאנגסט אן טראכטן, איך האף אז די חברה גייען אויפשטיין, צו גיין אין toilet. The Legend. Hello and welcome. איינער וועקט זיך אויף. Where are we? וואו זענען מיר אונז? זענען מיר almost דארט. איך מיין, איך דארף אין toilet. גוט, גוט. ס'קומט ארויף די בערך אין 25 miles קומט ארויף א rest area. נאך איינער וועקט זיך אויף. ער דארף אסאך מער גיין אין toilet. פארסט ארויף אויף 90. פארסט דורך א no U-turn sign, דו זעסט א cop, דו ווייסט וואס. But ער קומט נישט ארויס. געסט א אטעם אפ. און hopefully, אז דו רעכנסט אלעס אויס, וועט מען ארויספארן די exit, ווען די music ענדיגט זיך. Like נישט אריינפולן אין די driveway, אין די rest area. מיט ריזיגע music. Level 20 music. היינט קען מען שוין נישט זאגן קיין ליגנט, ווייל מען זעט די GPS. It's all before תפילת הדרך. נא. באלד נאך די rest area צינדט מען אן ליפא שמעלצער'ס תפילת הדרך. מען זינגט עס. אין די קאר זינגט מען עס. מען קומט אן צו די sign. ריזיגע rest area. 5 miles. מיט א ריזיגע sign closed. אונז זעמער אויף צרות. What are we doing? Okay. מ'פארט. לאמיר האפן אז ס'איז אפן. 10 דאלער פאר מאיר בעל הנס אז ס'איז אפן. אז זיי האבן פשוט פארגעסן אראפצונעמען די sign. ניין, ס'איז צו ביינאכט נאך BM פאר די roads זענען ליידיג. ער ווייסט. ער איז א traveler. ער פארט דווקא between 11 און 1. אויך קען מען אריינכאפן duty free, so ער פארשטייט. ס'איז נישט לצנות. אונז just שמועסן מיר אויס וויאזוי א road trip קוקט אויס. די גאנצע קאר דארף גיין פאר א major car wash. 6 inches פון עסן אויף די floor. א אלטע tuna sandwich אין די cup holder. און איין pickle שטעקט זיך ארויס פון די sandwich אזוי soggy נאך פון פאר מ'איז ארויסגעפארן. We're on the way back, קיינער רעדט שוין נישט, יא. מ'איז ארומגעפארן א גאנצן טאג, מ'האט געהאט fun, but די איין זאך וואס מ'האט נישט געטון, די עולם איז pissed. אויב ס'איז לצנות איז עס א פראבלעם. די מעלה איז אז ס'איז נישט קיין לצנות. You know what I'm saying? און דער טאטע שרייט. מען פאנגט אן bickering און קען נישט זיין שטיל, יענקי שלאפט, what are you guys doing? מען קען ענק נישט נעמען קיין ערגעץ, that's it, it's over, ס'גייט קומען די נעקסטע trip, איך פאר אליינס מיט מאמי. Next יאר האסטו anyways בר מצוה, דו בלייבסט ניין. מען געט א רייס דורך די rest area וואס איז פארמאכט. But מען זעט porta potties און מען בלייבט אריין, מען בלייבט שטיין. Pull ט אריין. מען געט א עפען אויף די טיר. מען פארגעסט ווי קאלט ס'איז אינדרויסן ווייל מען קומט פון Quebec. אין קענעדע איז אייביג קאלט. אפילו מיטן די זומער. עס געט א קום אריין א frost אין די קאר. קיינער טוט נישט אן די coat ווייל מען גייט נאר ארויס פאר א מינוט. מען שאקלט זיך, ס'טוט זיך, מען לויפט אריין. אלעס איז פארמאכט אין די פלאץ, חוץ די game room. חוץ די game room. Quebec איז קענעדע, ווייל די plate שטייט Quebec. ווער לאמיר אנקומען אינדערהיים. יא. געדענק ווען כ'האב גע move ט צו ברוקלין, כ'האב נישט געוואוסט ווי די alternate parking ארבעט, so איין צופרי שטיי איך אויף איך רוק עס, האב איך באקומען א double park ticket. So מארגן האב איך עס נישט גערוקט האב איך באקומען א ticket פארן בלאק. טוט זיך. No, that was actually a pretty good trip, not gonna lie. יעדער איינער walk ט ארויס פון די rest area, like, what's happening? ווי שטייען מיר אונז? ווי האבן מיר אונז גע park ט? זייער קאלט. ווייל די rest area ביי די ווען מ'קומט ארויס אין toilet, קוקט אויס ביידע וועגן די זעלבע זייט. You know what I'm saying? Like, האבן מיר אונז גע park ט די זייט? אדער האבן מיר גע park ט יענע זייט? און איין ברודער גייט אריין אין די game room. מ'גייט נישט שפילן יעצט קיין games. Man, what a trip. What a trip. Hold on, wait a minute. אזוי analyze מען אלעס. און אויף די trip, יא, מען קען קויפן Coke. טאטי, ווייל טאטי drive ט דיך. שוין, דו קענסט sip ן. But נארמאל, ביי אונז טרינקט מען דאס נישט. און נאכדעם ווען מען גייט ארויס פון די car, די גאנצע וועג ווייטער איז שוין נישט באקוועם. מען זיצט שוין נישט די זעלבע וועג. פארוואס לייגסטו דיין elbow דא? פארשטיי נישט. פאנגט זיך אן push ן און שטופן. Viggy, please. די annoyance קומט ארויס. Come on, am I wrong? בין איך wrong? Or I have something there? יא, דארף just לופט. מען עפנט אויף די window אביסל פאר לופט. דער וואס זיצט אין די back, הייסט, ווערט נישט, ווערט א גאנצע צייט גע hit אין די face. ס'טוט זיך. יעצט איז מען דא, גיי נוץ די toilet. חיים דארף נישט אין toilet. חיים נוצט די toilet. איך גיי נישט stop ן, אפילו דו דארפסט. געדענקסט נישט פאריגע מאל מיר געפארן, האסט געזאגט די זעלבע זאך? און קוק, איך דארף דא שטעלן די זייט פון די road. דו ווייסט ס'איז זייער dangerous זיך stop ן אינמיטן די road. וואו ביסטו א אויבערחכם? פאלג טאטי. און ווען מען stop ט שוין יא אן די זייט פון די road, איז די bushes 14 מייל אין. דארטן. מ'איז פארפרוירן, ס'פארט דורך א truck, די גאנצע car שאקלט זיך, יעדער אין די car. נעקסטע מאל קומסטו נישט. ווייסט ווען דו זאלסט אויסהערן און פאלגן, וואלט די trip געפארן אסאך בעסער. Isn't that funny? Ba-da-ba-da-ba-ba. Hold on, איך זע דא א video. איך מיין, עס איז just human nature. I feel like it's human nature, די אלע זאכן. און נאכדעם איז דא דער איין אינגל, וואס fit אריין איבעראל אין די car. ווי דו לייגסט אים, ער איז fine. In the back, in the front, in the trunk. He's good. Glove compartment. ער איז fine. איך וויל מער גיין צו music reviews. איך וויל נישט גיין review ען behind the scenes anything. You know what I mean? Especially יענע ניגון פון די Lipa's Purim song, which doesn't make any sense. But איך גיי עס געבן א try. איז אייביג דא די איינער וואס שרייט, "Same seats, same seats." קיינער געדענקט נישט, מען קומט צוריק. איך בין געזיצן א גאנצע צייט אין די back, יעצט וויל איך זיצן אין די front. איי, דו שלאפסט. Oh, דער ניגון איז one of the songs וואס איך וויל נישט זען. דאס איז די, ווען ליפא קען טון וואס ער וויל, ווייל ער הייסט ליפא. Not my style. Not my way to go. וואס האב איך א feeling איך גיי regret ן די כמה טובות דא? I kind of feel like I'm gonna regret it. I don't know why, but I will. 3 וואכן צוריק, 1800 views. איך מיין, די views האבן עס נישט ליב. Do ישי ריבו? Okay, מיר גייען צו ישי ריבו. We shall do ישי ריבו. מיר נעמען זאגאר די גאנצע ליפא idea. ער האט like א גאלדענע pass צו טון וואס ער וויל. מיינט נישט אז איך גיי עס ליב האבן. מאך אויף אלע פענסטערס. ניין, ליפא איז king, איך האב נישט קיין issue, אבער עס איז א automatic must, אז עס דארף זיין גוט. 3 years ago, 32 million views. Wella wiwa. ער איז דא אין די ים המלח. בי את הרוח. That means living, Viggy. I hope so. די gas station איז פארמאכט, so מ'דארף אראפגיין א exit. דאס איז א נייע זאך, 10 מייל off, like פון די rest area. מ'דארף זוכן א gas station. גייט א מאך א רעכטס, ארויס א exit, מ'פארט נאך יעצט. מ'מאכט נישט next פון די ניגון אפילו עס איז עברית, ווייל אז מ'רעדט נישט דערפון איז עס קיינמאל נישט געשען. און ער גייט שווימען מיט א coat. די ניגון איז הערליך by the way. Wow, קוק אין די view, קוק אין די view, קוק אין די view. Beauty. כ'ווינדער מיך ווי דאס איז. סתם ישראל. By the way, volume אין די קאר ווען מען פארט איז א גרויסע, like ווער איז אין control? אויך די numbers, עס דארף מאכן sense. און אויב דו האסט עפעס אזא שטיקל iPad. Okay, גענוג חיים, געב עס פאר מושי. וויפיל מאל דארפסטו? דו שפילסט אלע games? עס איז שוין קיין battery? כ'האב געברענגט די charger. Looks like the Negev, I have no idea. דיגע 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 דאם. די next ע וועלכע שפיל. We're all the same, aren't we? Yes. We're all humans. מען בלייבט שטיין 10 מייל off די highway, בלייבט מען שטיין 45 minutes אין. ס'איז געגאנגען פון 2:45 arrival צו 4:15. דו גייסט נישט בלייבן שטיין, יעצט גענעסטו שוין. בלייב שטיין אין א dingy gas station. Pull סט אריין, גייסט אריין inside, עפנסט אויף די טיר, האבן זיי א bell פון די 80s. טרינג! אזוי דאס, I'll be there in a minute. די coffee pot ליגט שוין דארטן פון 08. ס'לוינט זיך נישט אויסצואוואשן ווייל ס'איז נאך דא צוויי cups. און obviously נאך די gas station פארט מען צוריק ארויף, ווען מען קומט אן צו די highway ווערט מען געוואר אז מען האט איבערגעלאזט א glove אין די rest area, זיין favorite glove, so ער automatically איז אין א bad mood. מאך עס צו נאך איין מאל. מאכט צו די window און ער געט א דריק די child lock. מ'קען. נאר ער כאפט זיך אן א. כ'האב עס געזען דוד, כ'גיי שפילן. יעצט שוין basically just background music really. יעצט איז just background music. Hold on א רגע. אה, ער גייט מאכן די sand. איין יאר צוריק 57,000 views מיכאל. איך ווייס די עולם האט עס ליב, but let's go. ערב פסח שטייט מען שוין. נאך חצות. מיטן רעבן גייט מען שוין. איינער שרייט אין די back, מ'קען change ן ניגון? ניין, מ'טאטשט נישט. האסט נישט ליב? ווארט, ס'וועט זיך ענדיגן. באקן מצות. מ'האט פריער געשפילט וואס דו האסט ליב, יעצט וועט מען שפילן וואס חני האט ליב. אנגעטון מיטן ווייסן שירצעלע, מ'בעט ס'זאל זיין. געדענקסט כ'האב דיר געזאגט צו ברענגען די book? געדענקסט? האסט מיר געזאגט ניין דו דארפסט עס נישט, וועסט האבן וואס צו טון? Exactly, יעצט וואלסטו געקענט ליינען. באוויליגט נירצעלע. ער געט א ווארף ארויס די bottle און ער שרייט וואס טוסטו? האסט אמאל געזען טאטי עפעס טון? 15 מינוט צוריק האט ער ארויסגעווארפן bags. אויף אזא מחזה הוד. אין עין להקשות. שוין אנגעגרייט די ברעטער, דער שיסל שוין ביים קנעטער, מ'קנעט שוין אן די מייערע. ס'ווערט פארהויכט, די גאנצע windshield. הימל איז מען מתפלל. צינדט אן די defrost און ס'ווערט אזוי נאר אזא באלי. און ער קוקט ארויס אזוי. ער דארף נאר זען between the yellow line and the dot lines. So, ער איז safe, ער איז safe. צווישן זיי איז אויך אונזער פשט. צינדט עס אן high, ס'בלאזט. הערט נישט אויף צו וויינען און זאגט דעם הלל מיט התרגשות. קען קוים ווארטן צו זיין אין דער היים. I'm not doing this. ער גיט א קוק אן זיין ווייב. זי פופט. It can't be up. אזוי טראכט ער, ער זאגט נישט גארנישט. זי וועקט זיך אויף און ער גייט, finally. Okay, remember, next time we're not doing this. I'm going to a local park and that's it. Canada דארף מען פארן, זאגט זי. זי געוואלט זען די falls. Okay. מיינע נערוון פאלן, זאגט ער. אריינלייגן די קינדער אין די shower און מ'וועט ווארטן וואסער פאלן. מ'וועט זאגן אז דאס איז Niagara Falls. ס'איז געווען אן אנלויפעניש. קען נישט מיט זיי טון גארנישט. נעם זיי צו Niagara Falls, זיי וויינען א גאנצע צייט. What is this? אוועק פון דאנען. אז איר וועט הערן דעם סיפור, That's it. וועל איך אייך פארשטיין געבן. אפשר Coney Island Park, but that's it. 30 mile radius, we ain't going anywhere. We're not doing this no more. הערט א מעשה, אשר חזו. אדער מאכט מען lists אויף פאר די נעקסטע מאל. פארשטייסט? אוי ביים הארץ רייסט, מיליאנען נעבעך פארגאזט, אין אוישוויצער גיהנום, אינעם ביטערן קומט אן צו די דאס. דו זאגסט צו די border? טאטי, דאס א toll? אזוי ווי ווען מ'גייט אריין אין Canada, ס'איז א אנדערע country. אה, ס'איז איכעט? געווען בין איך קוים 19, דערשראקן אינגאנצן, ווי עס פלאקערן און שפרינגען די פייער צינגען, האבן זיי מיר ארויפגעצווינגען, אריינלייגן די הייליגע גופים אין קאלך אויוון. אונז זעמיר שוין אין Canada? אויף מיין שאוועלע. The police officer קומט צו. Open up the window, sir. ווייסט די קאר איז שיף. זעקס קינדער געבן א קוק ארויס אין the back window. What is this? Where are you heading? To see the falls. It's like חול המועד. נאך א כהן, נאך א לוי א ישראל. צום פייער זיי געיאגט. מען מעג אריבערטראגן וואסער? ניין, ס'איז נישט אזוי ווי די airport. מען מעג. רעד נישט, לייג עס אונטער די seat. מען באהאלט די cup, די bottle וואסער, orange juice, הייסט אזוי ווי ס'איז drugs. אין אויוון אריין, אוי נקום נקמת דם, נאך א אידעלע אין אויוון אריין. מען קומט אן, מען זעט די falls. זעסט דארטן? דארטן? יא. דאס אין א line? יא. The falls. וואס האבן געזען, וואס איך האב געזען. ס'איז נישט אזוי אינטערעסאנט. א נאר ווייסט נישט האלב ארבעטן, זענען מיר שוין דארטן? ס'איז אמאל געשען. Can you buy cigarettes by duty free? נאר טאטי גייט אריין. יא. דא זייער ביליג. פארוואס? טוט נישט tax, אזוי ווי א write-off. אוועק מיטן פלאם, וויי און ביטער. ווען דער חברה'מאן געט א הייב אויף די gate און ער לאזט דיך אריינפארן, like. וואס האבן דאס געקענט טון? ווי אזוי האסטו נישט מורא געהאט? די lottery ticket גייט מען קיינמאל נישט check ן. וואס וועסטו ענטפערן ביים יום הדין? אוי, שרייט זיך דא. That's You see, there is I spent time with Zaidi when he was a kid. יא, איך פלעג דא קומען מיט זיידי. א סאך. זיידי האט זייער ליב געהאט דא צו זיצן און קוקן. Oh, wow. יא. ווען זיידי זאל ווען וויסן. אונז זעמיר געזיצן אין די קאר שטיל. נישט אזוי ווי ענק מאכן דא noise א גאנצע צייט. און איינער גאט. By the way, די picture וואס אונז זעמיר דא איז גאנץ trippy. ס'איז די אש פון די קוימען צוריק געווארן די human. יא איך ווייס, כ'האב עס יעצט באמערקט. אונז לאכט מיר אונז וויין מיר ס'טוט זיך. ס'איז 11 אזייגער ביינאכט, נו. מ'קומט אן צו די falls. אה, ס'איז בכלל נישט ווי איך האב געזען ווי אויף pictures. נישט אזוי אינטערסאנט. ווען דעם איז מען געקומען? ניין, דאס איז די ניו יארקער זייט. דארט, אה. Throwing bread פאר די תשליך. מען ווארפט אריין וואסער. זיי ווארפן אריין ביי די falls ברויט. דארטן וואוינען נישט קיין פישן. Were you located in Germany? No. אונזערע זיידעס זענען געווען located אין Germany. Ouch. וויגי, don't be cruel. I will get a Game Boy. וואס איז יענץ? די טויער? אה, דארט קען מען ארויף גיין זעהן די falls. אונז גיימער גיין אהין? ניין. ניין. מאמי וויל נישט, מאמי האט מורא פון heights. But אויב ענק וועלן behave ן, וועט מען גיין אפשר מארגן. און א קינד גייט, אה, אונז שלאפן מיר דא איבער? Yay! ווייל מען גייט איינשטיין אין א האטעל פאר די ערשטע מאל. Come on. אין אויווען אריין. Vancouver זיי זענען Frenchies דארטן. בשם מצות מצוה. ס'רעגנט נישט, ס'דא א מיסט. די wipers ארבעטן נישט געהעריג, ס'איז שמוציג די קאר. יא, דא אין Canada קינדער פאלט אסאך שניי. גאנץ creepy די ווידיאו. אין אויווען אריין לשם מצות מצוה. אין די קאר איז בערך 115 degrees. ס'איז א sauna, א Russian sauna אין די קאר. ווייסט מיט די massive overtired? אמת. Hello and welcome. טרינק נישט אסאך וואסער, ווייל נאך וועט מען בלייבן שטיין אין א toilet און דאס איז. Watch וויפיל דו טרינקסט, okay? פונקט דא וויל ער טרינקען. א גאנצן יאר בעט איך אים ער זאל טרינקען. ניין. דא וויל ער. Why can't we go on the boat that goes very close to the falls? יא, מיין חבר זאגט מיר ער איז דא געווען. איז דא א שיף וואס גייט ממש אונטער די falls. און איין ברודער זאגט, ס'איז נישט מעגליך. די אידן פון מאנטריאל קוקן אויס. Good one. Good one, דוד. זיי גייען אויך מיט היטן? אה. איי איי איי. עס איז some crazy stuff. און אויב ס'איז פסח, נעמט מען יעצט ארויס די מצה מיט אייער. זעסט, די מאל זענען זיי שוין צוגעגרייט, און ס'איז שוין געשיילט. Okay? ס'איז שוין גע peel ט, מאמי האט עס גע peel ט אינדערהיים. מיכל איז מיסט, יא. אוי געוואלד, געוואלד, געוואלד. ניין, דאס איז נאכנישט די עקסמעל אין די קאר. ווארט, ווארט, ווארט. קודם שמעקט נאך גוט. מ'האט נישט גענומען tuna וועגן די smell פון די קאר. 5 מינוט אין איז דא אן aroma פון אייער. בובי. קיינער ווייסט אויך נישט וואס טוט זיך. So ס'איז 105, ס'שמעקט פון hard-boiled eggs, און מען הערט מצה. מען לייגט נישט קיין avocado, ווייל ס'טאר נישט נאס ווערן. ס'איז די מין family. אזא מין family belong ט נישט אין Niagara Falls, but דאס קומט פון מאמי'ס זייט, so. Happened again last year, Sammy. יא. מארגן וועט מען גיין צו א museum. מארגן וועט מען גיין צו א museum. וואס מיינט א museum? וואו מען ווייזט אלטע זאכן. וואו מען וועט זען אלעס וועגן די Falls. מיין ברודער איז דא געווען און ער האט געזאגט אז ס'איז okay פאר אונז צו גיין. מען זעט נישט גארנישט. חוץ די דריטע floor, אונז גייען מיר נישט אויף די דריטע floor, okay? און ס'איז פסח. Guess וואס מען עסט? Cheese snack, baby. יעצט עסן מיר cheese snack. איי איי איי. It's one of those trips. מ'האט מיטגעברענגט די לעבן, די chocolate לעבן, but מ'האט פארגעסן די שטרויז. You get what I'm saying? ס'האט זיך נישט געלוינט די גאנ. מ'האט פארגעסן די שטרויז. Shimmy Engel, Music, 13 יאר צוריק, 216,000 views, nice. By the way, איך האב געלערנט מיט Shimmy Engel אין ישיבה. One of the reasons ער איז געווארן א singer, איז ווייל מ'האט געלאכט פון אים. מארגן אינדערפרי, 8 פארט טאטי. אה, ביסט נישט אין די car? בלייבסטו דא? אפשר פעטער יאנקי פון טאהש וועט דיך אויפ pick ן. ניין, נישט אין היטשן. שמעלקע לייפער ישיבה. אה, בראך! Wow. ער ברענגט צוריק memories. וויאזוי הייסט ער? פארגעס זיין נאמען. Under Pressure, לאמיר זען א רגע. Saxophone, Avrumi, Avrumi Bach. Avrumi Bach? Bach? בראך האט ער געהייסן, ניין? ער איז אוועק פון cancer, נעבעך. שוין זייער אלט בין איך ניין, נישט א counselor. איך בין געווען אין שמעלקע לייפער'ס ישיבה אויף 16th Avenue מיט אים. און ער האט געזונגען actually אין camp אין ישיבה, פלעגט ער זינגען די מוצאי שבתים. מיט די בערקא, די ביידע בערקאס. אברומי מיט שיע בערקא. אויך האט זייער עלטערע ברודער געווען א מגיד שיעור דארטן. So, קען איך די גאנצע זאך. געזען גאר פיל שטורעמעס און שטארקע ווינט. זעסט, וואס וואלט געווען א clever idea, איז ווען דער יונגערמאן זיצט אויף יענע Donald Duck און שאקלט זיך. און די camera just פארט גראד, כאילו לא היה. דו ביסט א בלעטל קליין, קוים דו רירסט. אונז זעמיר נאך אלע אין Canada, by the way. די car שמעקט פון אייער, פון מצות, א yogurt אויפן floor. טאטי, דאס איז כשר לפסח? אז ס'איז אין די car איז עס כשר לפסח. נעם מיט דיר ציידל א דרך, עס נישט דאס, חני איז allergic, דאס איז פאר חני. That's it. קיינער קען, יעדער וויל יענץ יעצט. ס'דא פיל טעג וואס אלעס שיינט אין לייכט. אה, יולי boy. אבער פארהאן פיל טעג ווען ס'איז טונקל. די נאכט, פא רא פא פא. דאס איז 65th אין Utrecht. פלעגט דורכ walk ן דארטן יעדן טאג. און דאס איז ראוש. ראוש איז אין די בעט. מיר שטייט די גוף ווי אזוי מ'וויל ס'זאל זיין. גדליה אדער איינער פון די twins? די tissue box איז שוין אינגאנצן צעפליקט, ווייל איינער איז ארויס פון די car און געגעבן אזא step. אויך ווען מען גייט ארויס פון די car, the third row שרייט, לייג אראפ די seat! און איין יונגל געט א טאנץ איבער די seat, אזוי head first, ווייל ער יאגט זיך ארויס פון די car. אה, דאס איז גראסמאן פון ישראל. כמובן, שני ימים מריפה. יא, יעצט גייען מיר עס שוין cut'ן around. ס'איז שפעט. פארוואס מאכסטו מאמי האלטן אלעס? ער walk'ט ליידיג, אן גארנישט, but ער שרייט אן זיין קינד. פארוואס לאזטו? נגיעה, ברבה. מושי, אזוי וועסטו נישט מארגן גיין צו די museum. That's it. איך וועל זיצן מיט דיר אין די car מארגן. חצי הכוס היא מלאה. כ'ווייס נישט פארוואס ער געstop'ט זינגען. קען זיין ווייל זיין אידישקייט came in play, ווייל ווען מען ווערט א singer ווערט מען fancy. אזוי ווי בערי וועבער איז געווארן, but ער איז צוריקגעקומען. So. וכשהשמש אל הים שוקעת. איך האב שוין געווען נעכטן אן bank. וואס איז די לעצטע ווארט, דוד? פאראפאראפאראפאראפא. גייט עס ווי געפלאנט. אונז ווייס מען נישט, ווייל גארנישט ליגט אין אונזער האנט. דאס איז דאן די לעצטע ווידיאו, אלעס גוט, okay? ס'ווערט שוין שפעט. זעמיר שוין אויף פון אינדערפרי. אן אזא בארגן. ער lip-sync דא. דאס האב איך נישט ליב. גייט זיין מארגן. Nothing like אידישע מאמע, יא. ציידל הדרך. פארא פא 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 פא. Oh. איך קען נישט גלייבן, איך האב פארגעסן זיין נאמען. מושי גרינפעלד. Wow, ווי יונג ער קוקט דא אויס. Nice. Definitely. ער owned the cell phone store און קוק אן ווי נארמאל א payphone איז דעמאלטס געווען נאך. דאס איז געווען די cell phone אויף 60, אויף 16 אין something. שלומי גומבו? תחזיק חזק עלה קטן שלי. דאס איז טאטי'ס favorite song. So it's a blast אין די car. יא, פנים חדשות, יא. רוח שם וסופה. זעסט דו די camera pan'ט ארום אים? די ווידיאו וואס אונז האבן פריער געwatch'ט אין די וואלד, דאס איז וואו די camera געדארפט טון. קוק אן. Ba, ba. דאס, זעסט? Ba, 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 ba. כי לא תמיד הכל בחוץ בעיר. בני, בני, אין וויפיל bet'סטו אז איינער געשטאנען לעבן שימי און געווארפן, און געווארפן בלעטער? Action! יעצט! יעצט! יעצט געווארפן. תזכור ותתחזק, אני איתך. It's with a blower. Oh, זי איז דאן אזוי sophisticated איז זי. און ווען דער שאטן נישט גוט אויסגעקומען, okay, נאכאמאל. איינער געגאנגען collect'ן בלעטער. נישט אייביג ווי אזוי מען וויל זאל זיין. בייזע ווינטער קומען אלץ אויף Oh. רעש. אלעמאל מיט דיר. איז דאס דער עלטערע ברודער פון רעש? תחזיק חזק, עלה קטן BM, דאס איז די היינטיגע problems, huh? מען האלט אינמיטן זינגען, יעדער איינער שרייט אין די ניגון. The next 2 miles, און מען הערט יעדער אין די car אויפטון. Ah! It's the worst. יעדער ווערט רויט און יעדער איז like, you know what? איך ווייס נישט, ווי זינגען runt in the family. Pa, pa, da, pa, pa, pa. איין בלעטל. פאלט אראפ. Next shot. דאס איז א שיינע shot. איך ליב, דער zoom איז נאר אויף דעם, the focus. By the way, ווייל יעדער איינער האט היינט cell phones, right? און מען דארף האבן chargers און זאכן. So the government האט אפגעמאכט, אז מען גייט לייגן ביי יעדע corner א טעלעפאן. אזוי דארף מען נישט chargen, מען דארף נישט גארנישט טון. קומסט אן, לייגסט א credit card, קענסט callן. How times have changed. Alright, חברה. This time has come. יעצט גייען מיר זיך דארפן שיידן. It's never easy. It's never, never easy צו זאגן goodbye. But מען דארף מען זאגן goodbye. עס קומט אזא צייט. איך וויל זאגן thank you פאר יעדער איינער וואס איז דא געווען. שכוח פאר אלע likers, sharers, subscribers, especially members, and especially פאר the super chat. Thank you so much for the super chat. I really, really do appreciate it. Sam, I really do. שכוח פאר יעדער איינער וואס האט גע comment. שכוח פאר יעדער איינער וואס האט מיך אנגעצינדן אויף אן אנדערע tab. שכוח פאר יעדער וואס האט מיך אנגעצינדן אויף אן אנדערע tab און געמאכט מיר גוט. I really, really appreciate יענע דא זיין. שכוח פאר מאכן א Thursday night צוזאמען מיט מיר. Housekeeping, house rules. Housekeeping, מיין איך זאגן, sorry. The next live will be Monday morning. קען זיין אבער tomorrow, אויב איך גיי live, איז עס a member only live, meaning members only will be able to chat. So I'm not sure if I'll do it or not, but if not, have a lovely Shabbos. Enjoy your weekend. We will see you next week. Thank you all for being here. האב א זיס און לעכטיגע. I really do appreciate everybody being here. I'm just saying. Thank you all. Thank you, Sally. I really appreciate your company. I really appreciate everybody. גיב א פאר אריבער the like button. גיב א דריק like. Goes a long way. Peace and love.